Malawi Brief. Shadrack Namalomba, Michael Kayatsa, amene ali mkulu wa HRDC komanso Sylvester Namiwa acheza nawo chonchi lero pa Times pa nkhani ya ulendo wa Gen Answer. Komanso Michael Kayatsa kuchokera ndithu ku apa titi CHRR kapena titi HRDC. Mwavala kwaje? HRDC mamwe ndithu. Mwavala ja HRDC apa eti. Ya ndijonke ndithu. Chabwino Namiwa kuchokera ku CDD ndolandire ninso. Aziko kwambiri tathokoza. Nde olemekezeka Namalomba mwina nkhani imeneyi tiyambe ndithu mwina poyambirira tinamva kuti kalata imene ikuyenda m'matsamba anchezo ikuoneka kuti ndi abodza. Pali nkhani zikuluzikulu ziwiri, ndalama imene igwiritsidwe ntchito ku ulendo umenewo komanso nkhani yokhudzana ndi alendo anthu neti entourage anthu amene atengedwa ochoka kuno kafika ndithu ku United Kingdom kumene koko akuti zonsezi nzabodza. Ndimati mutithandizeko kuti choonadi chenicheni ndi chiti. Pai zikomo kwambiri komanso tilandire wonse amene akutimvera, Malawi wonse amene akutimvera, makamakaso azenzanga Kayatsa ndi Namiwa amene tili limodzi program. Itero kuti nkhani imeneyi ndi nkhani yosautsa yotino idakakhala yoona tidakati siyabwino. Koma ndabwera pano ngati wonemenera boma, ngati chief government spokesperson. Yes. Komanso kuchokera ku Chipani ndine publicity secretary spokesperson. Itero kuti nkhani imeneyi ndi yabodza. Choona chenicheni ndi chakuti yes, tikuyenda mu nyengo yoti adauza chisankho chifukwa tizina kuti chifukwa chani zochitika zimenezi zomaika makata afeki nkumatulutsa nkumalemba nkumatulutsa. Chifukwa choti adauza zisankho anayamba wiki yapita iyo kunena kuti mai Gen Answer akungoyenda aya apita kwa sekulia chakuti akapereka mwakuti inali narrative yawo imeneyo. Ndi atamva kuti mai akufuna kupita kunja ayitenganso narrative ija ndikulembano makata ngati amene wawo. Cholinga choti anyazitse boma la Professor Akabila Mutalika, anyazitse mai Gen Answer komanso ndi boma lonselo kumene kuli kulakwa. Anthu adaluza akhale ku opposition komweko asamapange zinthu zofuna kusokoneza mtendere mdziko muno. Atisiye tiatumikira Malawi ndipo tatumikira Malawi bwino ndithu. Chabwino olemekezeka Namalomba komabe ndifunsabe funso ilili ndi zotheka kuti nkhani ngati zimenezi tikhonza kuzikamba osayang'ana kumbuyo nkungoyang'ana DPP ngati DPP basi osayang'ana kumbuyo kufukana ngasizikhala ngati kuti no ena amatha kuona ngati ndi defense mechanism tutsopanoto kuti ayi akuti wamachita zakuti akuti wamachitatu zakuti akuti wamachitatu zakuti ndeife tikutere si defense mechanism imene. Yeah, si defense tikungonena kuti kodi chikuchitika ndi chani anthu amene wawa akupapanga makalata amene wawa cholinga cha mnafunso muzidifusira nyoka fusani mwafusaso mwina Kayatsa kaya Namiwa amene akumalemba makalata amene wawa afeki chonchiwa kunyozetsa anthu ena tinganena kuti munaso kunyozetsa cyberbullying ija ndi imeneyi. Kumakamba masabata apita mwewo kunena kuti kuli cyberbullying yazimayi kumakamba zinthu ngati zimene zizo kumagwiritsa ntchito kusintha masignature ena kutenga mitu ya anthu kupanga izi kunyozetsa munthu. Koda cholinga chawo nchiyani? Ndeife kuzitenga mbali imene tikuchokera kuti izi nzandale anthu anayamba kunena nkhani yomweyi mayi akupereka chakudya kumathandiza anthu mmene muzawo ndi mmene kulili kudziko kuno nkumanena kuti akuyenda akupita kusanje popita kusanje akuyima madera osiyana nkumanena kuti mayi aja akuyenda kwambiri pamene ulendo ndi umodzi omwewo. Ndiyeno tuna kuti cholinga chawo nchiyani chifukwa mwina mwake mwina tikamapitira kutsogolo kuti zifunsa kuti cholinga cha anthu amene wawo mapanga zimene zizo cholinga chawo nchiyani. Ndiye tikuona ngati kuti cholinga chawo si chabwino. Ifeyo ngati ife andayi ino tizionera kuti anthu akoti ndi omwe amali Congress Party kodi ndi ndani anthu amenewa kapena cholinga nanga chachitika ndi chani akuti chani mbuto wake chani. Ndiye mwina mwake sikunena kuti upanga defense ayi komano kuti mafunano kuti ino tizifunsa kuti kodi tuchokera pati kuti ija chichitika ifanya chani komano kuchokera kuboma ife mmene ananena Professor Akabila Mutalika tiyendetsa bomali lolika pamtetete likhale pamtetete open government anthu azidziwa boma lindirawo
ndalama zimene zimagwiritsa ntchito ndi zawo za misonkho yawo azidziwa chimene chikuchitika chilichonsecho ndipo ife TSS ndipo this is the commitment that we are making as a government. Olemekezeka na Malomba mwakwanitsa kwambiri kutifotokozera kuti anthu amene akupita ku trip imeneyi ndi 5 zimene ndizosangalatsa kwambiri fika mwinanso kalata ija ikuoneka ngati sidachite nuclearify because munthu ukamakamba zonena kuti iwe ukunama umayenera kuti ufotokoze kuti choonadi chenichenicho ndi chiti. Mwakwanitsa kutiuza nambala koma apa mukanika kukwanitsa kutiuza budget lero ndi lachitatu. Sindikukhulupirira kuti kuchokera amene papa kukafika lachisanu ndithu nkukhala kuti ndizoona kuti budget imeneyo mungakhale kuti simukuidziwa mukuchita kusweka kuti mudikirirabe zinthu zina ndi zina. Ndalama zimene zikugwiritsidwa ntchito pa ulendo umenewu ndi zochuluka bwanji kuti tichotsenso bodza la 1.9 billion. Budget yakuti budget ndalama mwakuti ndichita kubweranso ndikufotokozerani komano malamulo a dziko lino samayika mu budget yayi amayika anthu amayika anthu ndi anthu 5 yo tikakatenga matiketi a economy ndi ndalama zingati, mayiwo akati akwere first class ndi ndalama zingati, akakhala kumeneko ndi ndalama zingati. So izozo zitsatirano mmene katundu alili pa market kapena kuti ino mmene zinthu zikuyendera koma zimene sizinadziwike mpaka na lero ana Malomba ulendo oti kuti uchitika lachisanu. Mafiga amenewo pano nanga ndiname kuti ndalama mwakuti padakali pano ndibweranso ndi mafiga amenewo anthu osadanyamuke yani sadanyamuka anthuwo ndibweranso anthu akamanyamuka ndi kundikhala ndi mafiga zindi nawo nditipanganso program ina ndilembanso statement ndisaina statement koma panopa ndabwera chifukwa chakuti ndafotokozera Malawi chifukwa sinayankhulepo pa nkhani imeneyi ndiye ndikuyankhula panopa ndiye ndibweranso nkufotokoza koma naona kuti ndidikire mpaka ndipeze mafiga ziwo kuti nodiyika mwina amiwa nanunso munalankhulapo nkhani imeneyi madando anu anali otani andi mukuyamba kwa ana Malomba muli ndi mawu otani pa nkhani imeneyi ndisanabwererenso kwa olemekezeka ana Malomba pa funso limene lilona kuti kodi trip yonseyi ndithu igwiritsa ntchito ndalama zaboma andi nkoyenera kuti tipange choncho pa ulendo ndithu umene ukuchita kuonekera ndithu kuti it's private. Funso limeneyo ndithu olemekezeka ana Malomba mukonzekere kuti yankha bwinobwino akamamaliza anamiwa flow ndi ana ndiko kwambiri choyamba ndiyambe nkuthokoza kunena kuti ana Malomba abwera tinawo atiuza kwa zoona zake za nkhaniyo. Chinthu chachiwiri ndithokozenso kuti anena okha pompano osakakamizidwa kunena kuti boma lawo likhala open and transparent, kutanthauza kuti chilichonse chizibwera pambalambanda. Pachichewa pali mawu akunena kuti mbuto ya kalulu inakula ndita zaonani. Nkhani iyi yakula chifukwa chakuti boma linasankha kuti liwasiye anthu mu suspense. Ndikupira kuti mmene manong'onong'o anayamba akanabwera ana Malomba mungamira apa nkutiuza kuti hayi sizoona ndizi sibweze nkhani imene itafika kumene yafikako. Koma ndimafuna ndipezerepo mwayi popeza kuti ana Malomba alipo mpano. Ku Nigeria kuli mwambi amanena kuti you don't serve people that are not around, you don't serve someone who is not around. Ndimafuna ndakumbushe kunena kuti pa 16 September lapaja Amalawi anavota koma anavota ndi mawu amene ankavota nawo ankanena kuti tatopa ndi kutengedwa ngati zinthu zosafunikira, tatopa nkunamizidwa, tatopa ndi umbava, tatopa ndi kuzunzidwa. Ndiyeno DPP padakali panopa ilibe mwayi oti ipange zinthu zosusana ndi zofuna za Malawi. They have no room zoti apange zofuna zawo. Ndiye tathokoze kuti abwera apa kuzanena poyera. Komanso ndimafuna ndikumbuse mawu amene President Professor Arthur Peter Mutharika ananena akulumbira komanso amabwereza amanena kuti government is not a feast, boma si phwando. Nkhani ifeyo inatibwerera pa nthawi yabwino chifukwa monga mwanenera muja tinali ndi msonkhano wathu wa nkhani. Ndiye kusidedi timayang'ana zinthu pawiri. Inabwera bwino yatipasa chithunzi chona kuti Amalawi no akonzeka kuteteza chuma chawo. Amalawi salolera kumaona chuma chikusakanikidwa. Ndifake munaona Amalawi anabwera kukayankhula maganizo awo osiyana-siyana. Koma msonkhano moja tinanena kuti bungwe sidedi tilimangonyamula usi kumathamanga nawo timafuna limve mvemvemve. Kukabwera nkhani ngati izi zimeneka zipite kumbali ina zimene munthu wakutchulidwa ucho tikampase mpata
chifukwa tinanena kuti ife position yathu maganizo athu omaliza tiyapanga takakumana ndi mayi Dr. Jane Asa chifukwa kuti iwonso ndi Malawi mbali yawo imeneka kuti imvedwe ndiyeno tinapanga madongosolo oyenerera kuti tikumane nawo tikupelera nawo kuti tikumana nawo imva mbali yawo koma chosangalatsa chiona kuti mamawa uno pano pa boma alipo mpano kuzera mwana Malomba atiuza koma ndisindike kunena kuti mtima umene taonesa pa nkhani imene ochita chidwi ndi 1.9 billion ndalama yambiri kwa basi monga mesana mayankhulira Michael Kayasa ziwomvesa chisoni zonda kuti mu zimene zimazungulira zaboza zimene kuti atauzira kuti zaboza pali nkhani ya zovala kuti tizoona anthu akuvutika alibe fetereza anthu akudandaula misonkho anthu akuvutika kuona njala zikakula zovala kwagulira anthu ota kupita ku ulendo ndiye apo tithokoze koma choti titenge chonena kuti Amalawi awa panopa azindikira Amalawi awa sanganamizidwe Amalawi awa akonzeka kuteteza chuma chawo komabe tili pomwepo msonkhano watu wankhalu yalina anena kuti Malemu Mpingo wa Mtharika ankanena kuti Amalawi we are warm heart of Africa ndife titu anthu ansangala anthu abwino koma ubwinowu mteu zambiri timaonesa kwa anthu akunja chifukwa chani imanena kuti nkhani ya Dr. Jane Asa imene alipangira Malawi tayiona kuti kwinaku pamabwera kuti timapanga ife kuti ndi Malawi nzathu tinapereka chitsanzo kuti tinapanga ife msonkhano watu wa nkhani ndikuuza dziko kunena kuti boma linapeza 30 hectares of prime land kupereka ku kampani yakunja wonjezeraponso kupereka ndalama $5 billion koma nkhani imene ya Malawi tinakhala chete ngati titinamve padakali pano pa nkhani ya Malawi Airlines titinandako dividend iliyonse koma Malawi tikukhala ngati titinamve ndiyeno tikumapanga zinthu Malawi tisamayang'ane nkhope tisamasankhe cholakwika walakwisa na Malomba tinene alakwisa na Miwa tinene alakwisa Kayasa tinene osati tiziyang'anira nkhope kuti akalakwisa uyu ndiye tibwere timang'ale pano koma ifasileti ndokondwa chifukwa chokuti transparency panopa komanso accountability yafika pa malevel ena koma transparency imene mukuti afika pa malevel enawa idzichita kubwerano wina wake akakhala kuti wabwera ndi limene akuti ndibodzalo kenako adzibwerano kudzabwera kudzachita clarify bwera ndine kuti tayamba bwino because nkhani imene yatipasa poyambira kunena kuti ndikupetera boma waaphunzira ana Malomba waaphunzira kunena kuti izizi tikanakhala kuti tiri proactive monga ananena Michael Kayasa zoona kuti a vice president akuchoka a president avomereza akupita ndi anthu 5 komano panthu tilomekanenera kuti amayendera government scale simachita kudziwa kuti iwe ngati uli PS ndalama allowance yako ndi iyi malo zofuna zamtumbalizi zonsezo azipese poyera akanakhala kuti apanga nditake ndinanena mwambiuja kunena kuti mbuto ya Kalulu inakulanda zaonani so ababa atiuza kuti akuza commitment kwa Malawi kuti afuna apange run and open government ndiye going forward tikamkhulupira kuti tikamamaliza program ino adziwa kufunikira kopereka information koyambirira mukapereka information koyambirira anthu ena amasowa kuti apita kuti akaswiri a governance amanena kuti where those people in authority mean with information it gives room for speculation and they get information from undesirable sources and amazayikhulupirira ndiyeno tongofuna kupita chikondera kuti mmene tayambira mwa Malawi tisasiye tambala ili oseti zisatira ndifanya yake mwaona sidi pakati hapa ikumayenda kunthambi zosiyana za boma kukaona kuti kodi ndalama zimene mukutolera ndalama zimene mukugwisa ntchito zikugwira ntchito motani iyi ndi njira yokhayo ndani komanso kuti mumachokera mudzi wa ndani ineyo dzina langa ndine Jason Ziphiri amene ndimachokera mudzi wa Kasankha koma kuno ndimangopangirako business yanga imene ndimayendetsa njinga ya kapasi posachedwa apa sabata yatha masiku atatu apitawo panatuluka kalata yona kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amayi Jane Asa lachisanu likubwera ali akutuluka kupita dziko la England ku UK ulendo wawo umenewu akuyembekeza kuti akakhale mawiki awiri ndipo pa kalata imeneyi inaonetsa kuti wachiwiri kwa mtsogoleri ameneyi atuluka ndi anthu 15 ndipo ndalama zimene akuyembekezera kugwiritsa ntchito pa ulendo umenewu ndi 1.9 billion inu ngati nzika muyankhulapo zotani ndikoyenera kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino agwiritse ndalama zimenezo kupita ku England pa ntchito yoti sizaboma kumbali ineyo ngati ine nzika dziko la Malawi ndiko zonena kuti nkhani imeneyo ndikolakwika kwambiri chifukwa yanena kuti panopa tilikale mu nkhani yokhudzana ndi vuto za chuma dziko lino la Malawi ndiye tikamayang'ana kuti iwo atenge ndalama imeneyo kugwiritsa ngati ntchito pa ulendo wawo nena kuti sibwinanso okhudzana ndi ngati zaboma uwo ngati ulendo wawo wa private visit ndi ulendo onena kuti angoona kachuma mwina cha dziko la Malawi tikada
kuthandizira mwina magawo amene mwina panopa anthu akuvutika mwina njala komanso tikang'ana zipatala anthu akusowa mankhwala eni ndalama zoti zikadathira kuthandizira ngati magawo amenewo komano akati endama yochuluka choncho pa ulendo ngati umenewo tinaonapo mbuyomu mtsogoleri wa dziko lino nayenso anatuluka dziko lino kupita ngati ulendo wa private visit umene anaonanso minaso misonkho yochuluka ya Malawi ndi apaso zikudzaso choncho mofanananso ndi zomwezo kuti watulukenso ngati private visit ya ulendo umene aononge ndalama zambiri za Malawi inaona ngati mene posita bwino ineyo ngati zika dziko la Malawi. Boma la DPP ndi kulowa kumene linanena kuti sililekerera kuti anthu aononge ndalama poyembekezera kuti afuna kukhoza chuma cha dziko lino. Izizi zimene zatulukazi zikugwirizana ndi zimene boma la DPP lidanena. Wachitule ndikhoza kuti alese ngati dziko la Malawi linolo alese akudziwa zimene apresident adanena pa nthawi imeneyo amalumbiritsidwa kuja ku bingu. Adanena president unena kuti sipoyenera unena kuti ngati mmene taloife mbomamo kuti ena akhale ngati kuti apangapo sadaka na amene wadatulutsa ndi amatulutsabe mpaka panopa kunena kuti mmene taloife mboma ena musatengerepo mwayo kuti mwina mungopezapo mwayo kuti potalowa mboma titi tidya ndalama za Malawi kapena tizoononga misonkho ya Malawi koma tionetsetse kuti chuma cha dziko lino chikhaleyo chakhazikika mavuto amene akudutsa Malawi amene akudutsa matopa a Malawi akhale kuti akhale ngati achepa monga ngati kukwera kwa katundu ndi zina zotere. Tidali ananena kuti tilikale mu nyengo yonena kuti ndalama ya dziko la Malawi monga ngati forex ikusowa kale ndiye panopa kuti azitenga misonkho ngati imeneyoyo tiona ngati kuti akazokhala kuti atenga so forex omwejo imene ikutivuta kale kumayipitsa ntchito ngati maulendo ngati amenewo choncho sibwinoyo. Namalombatu amene ali mneneri wa chipani cha DPP atsutsa kuti kalata imene idatulukayo siyoyenera. Inu chiyembekezo chanu nchotani ulendo umenewu usadachitike kuchokera ku boma la DPP? Okay. Chiyembekezo changa naona ngati kuti zingokhala kuti zikusiyana ndi mmene mtsogoleri wa dziko ananenera. Mtsogoleri wa dziko ananena kuti tisaononge chuma mwachisawawa. Koma pobe mmene zionekera kuti afuna kupanga chonchomo. Mwina ni ndale chabe zakuti aya mwina kukhala ngati kungofuna kupeza cholankhula. Khala ngati kutsutsana ndi zimene mwina zikunenedwazo. Koma zikunenedwazo ndizione kuti ndizeni ndithu chifukwa even bungwe licha la HRDC ladzudzulapo nkhani imeneyo. Takuthokozani ndipo tikufunirani Christmas yopambana mmene mawa tikukondwerera kubadwa kwa mpulumutsi wathu Yesu. Nde olemekezeka na Malomba mwina your quick reactions komanso nkhani yomwe ija imene timakamba kuti private trip imene kodi mpaka na ndithu fully funded by the government komanso tikumva ndithu kuti zimene zikuchitika kumeneko mwinanso mungatiuze bwino ndinu ngakhale kuti mumati hayi nangasindi private trip sitingafotokoze zambiri koma zimene zikumvekazo zikumveka kuti ati kumene kukukachitika phwando birthday celebration. Nde birthday celebration ku UK 1 2 mpaka na trip imene igwiritse ntchito misonkho ya boma nzoona olemekezeka na Malomba. Rai tikokoze chifukwa cha mafunso onse komanso ndi ndemanga zimene zabwera kwani akayiyatsa anamiwa komanso omvera athu amene akutimvera madera osiyanasiyana. Mmene ndafotokozera muja kuti boma la Profesa Arthur Mutharika likuyendetsa bomali poyika chilichonse poyera number 1. Number 2, bomali kapeza kuti pali mavuto osiyanasiyana mmenenso Amalawi afotokozera mavuto amene ajangofunika kuti no kakang'ono kamene tinakoko kandalamako tikasamalire isaononge. Ndiye mwaonanso mbuyo mumeza khalira kuti yayi chakuti chisachitike anthu asakwere mndege zoti kapena zodula ma business class masala mafuel amene ife ineyo ndili pano 30% sindimalandira chifukwa chani chifukwa chakuti tikufuna kuti ndalama zimenezo zizipita ku ntchito yokatumikira Malawi tili mavuto. Ndiye pa nkhani imeneyi tungoona ngati kuti mwina mwake popeza kuti ndivomerezenso mwina kuchedwa tachedwa kuti tinganene kubwera nkunena kuti nkhani yake ndi komano tikuona ngati kuti izizo za misinformation zikuchulukira zomandenga zinthu zonama kumaperekano mu social media. Taona ndi dziko lonse lino tataya nthawi kutaya ndalama mwinanso katundu amene tatayayo mwinanso akupitiraso pa 1.9 billion chifukwa anthu osiyanasiyana inu nomwe airtime ngamene tupangiramo ma press conference zambirimbiri kuonongeka chifukwa cha nkhani ngati imene yabodza ngati imene. Ndimaona ngati kuti mwina kupita kutsogola Malawi
tiyeni tizikhala kuti nomwina mwake tifunsana bwinobwino tikambirana kuti kodi choona cheni nchiti. So tikupanga fandi birthday celebration zoona ana Malumba. Ndikubwera komweko. Ndiyeno pa nkhani yakuti kodi a president, a vice president ali ndi malamulo akuwalola kuti angapite pa private pa ulendo wa private kapena iyayi. Ikalowaso mu constitution tanena kuti dziko lino timayendera malamulo. Mukalowe mmenemo mukaona kuti a vice president aliwololedwa kupita ku private trip. Ndipo ifeyo ngatakuboma siteneranso kufunsa kuti kodi private trip yo akukapanga chani. Ndiye sininganene pano nkubwera pano zochitika ku private trip nkunena kuti government ipange on a private trip. Chimene timapanga kuboma nchakuti kodi private trip yo malamulo akuti no angathe kupita kugwiritsa ntchito ndalama za boma alipo, ndiye timakalowa no mmenemo ndikukapeza kuti a vice president aliwololedwa kupita pa private trip, apita kumene koko ndipo akwera atenga anthu 5 komanso kumene kwatha kupita pa ndege amati first class. Awawa ndi malamulo amene alili, koma sitenera kufunsa kuti akapange chani. Mwina munthu kumene kuchatha kupita kuti apite kuchipata ndiye tikafunsa achakwerapo anatuluka pakati apitanso ku private trip. Munationa tinabwera kuti ife tikudziwa kuti private trip yo akapanga chakuti koma sinanene ono kuti achakwera akupita ku private trip akapanga chakuti. Izozo timamusira munthu yekha afotokoze kuti akapanga chani. Ndiye mukatifunsa zakuti kuti anayenera kupita kumeneko ndi ndalama za boma ndizoona chifukwa ayenera kupita kumeneko chifukwa kuti malamulo athu au ku presidency vice president amayenera ndithu athandizidwe mwa njira imeneyo. So chachiwiri ndicheneso kuti tigwirizane ndi anamiwa kuti mina tikamakamba nkhani zathu tisamango amalawi timakonda kuzunzana tokatoka. Tikamulapira nzako mmalawi nzako ndiye pamenepo timapita pa chulu ndikuyima pa chulu ndikuitenga nkhani ija ndikuyikoka. Pamene zambiri anthu ena amene akubwera mmalawi muno kudzagwira ntchito akuononga kwambiri. Sitimafuna kuti titulutse mawu titulutse pakamwa. Ndiponanso ngati zimenezo tikonze. Kwina tingonenanso apa kuti kalata imene ndanena muja makalata amene zachitikazi izizo nzabodza ndiye mwina mwake popeza nzabodza tisapitirire kuzikamba. Ndibweranso ndi kuti no ndalamazo ndizingati ndibweranso ndinena kuti anthu amene akupitawo ndi akuti pasanafike pa tsiku lonyamukali. Padakali panopa mundilole kuti no ndi nakasiku no ndi mamawo ndi process information imeneyi ndifunse ku office kwa chief secretary andipatse information imeneyi ndi ndibweranso poyera kwafotokozera. Funso lotsirizira kwa inuyo ndithu ndilonena kuti ndekuti ngati amalawi amene misonkho yathu imakhale kugwiritsidwa ntchito mu ma so called private trips amene wanangasi pena zikhoza kukhala zinthu zoti kuti ayisangafotokoze koma zinthu zake zomwena zopitirazo zikuoneka kuti nzopanda pake. Siti kuyenera kudziwa, tilibe ufulu oti kuti titha kumadziwa zona kumeneko kukachitika chani. Mosayang'anira kwambiri nkhani yokhayi koma moyang'anira ndithu ma private trips onse amene amakhala akuchitika ndi atsogoleri kachiwiri atsogoleri athu olonduna zimene. Are we not entitled to know what is it that is in those private trips? Ineyo funso limenelo lindifuta kuyankha mina tifunse anthu amalamulo. Ndipo ngakhale inuyo kuntchito kwanuko umapita ku annual leave. Annual leave amanena kuti ndalama musalandire salary. Mmesa mmapita mmandaso ndalama pakuthama mwezi ngakhale munali kumudzi kwanu. Mukapita kumudzi kwanu madzalemba ripoti yonena kuti ndinapita kukapanga zakuti ndakatisa fertilizer, ndakalima, ndakapanga ukwati, ndakapanga basic. Pena atu mina mwake tikamafunsa mafunso anga amenewa tizionanso malamulo akungonena kuti munthu yongataka kupita ku private trip aliwoyenera kupita ku private trip. Akupita ngaya ndi holiday kandi annual leave kandi chani koma akuyenera kupita ndithu private trip. Zokachitika kumeneko izozo nzaiyeyo munthu nayenso ndi munthutu. Sikuti kapena kuti ndi munthu nayenso ayenera kupanga zimene angapanje. Kumpatsa mpata akapange zimene akupangazo. Ndiye tikanena kuti amalawi afuna kudziwa mwina ndifunse mwina akaiya salipompa anamiwa alipompa. Kodi no nkhani yake zikhala choncho tizitero kuti munthu akanena kuti ndatsazika kuti ndapita ku nyumba holiday ndifuna kupanga zanga za personal. Tizimfunsa kuti ukapanga chani tifotokozere. Mwina funso imene afunse nakaiya. Koma ifeyo ngati kuboma kungotsatira malamulo akuti chani. Ndiye malamulo ndamene sakutilola kunena kuti tikanene kuti private mo ulendo wa private wakapanga chani. Tikateronso tionenso ufulu wa munthu, the right of privacy of a person. Mu constitution zilimo zimene zozo. Isamphere ufulu munthu
chifukwa chakunena kuti popeza ndi vice president kapena ndi president kapena ndi minister ngati ndili panopa paline ndainonso ndapita pa holiday anthu adziona kuti ndikapanga chani ku holiday. Chabwino olemekezeka ana Malomba amene wagwiritsa ntchito ndithu section 21 ya constitution ya Malawi yakuti right to privacy. Mwina timalizire pamene papa akayatsa maotsiriza in 1 minute komanso anamiwa maotsiriza in 1 minute kena kunditsirize ndi inu olemekezeka ana Malomba. Ya azuma kwambiri fungai ndithokozeso na Malomba fotokoza libwino ndithu ngakhale kuti palizina bezi kupereka mafunso koma bivoteda kuti opposite voter fotokoza kuti abweranso before the trip mwina tidikire koma beni mafuna ningo kutsindika mfundo amene nanena kale kuti ndinofunika ndithu kuti boma lizile zindipoyera poonesa ndithu takupereka information mosachita kudikirira kuti ena falise fake news chifukwa mutati muone fake news imene can be fake news whatever we can describe it as komano mungatekuona kuna kuti izaona mwina zinthu zambiri mbiri ya chipani DBV siri bwino pakali panopa na Malawi ambiri mwina tingatolenda kuti sana kontrole nayo komanso nkhani ya security civil international zulo inali pa SABC yapikoso pa BBC so I think mwina boma liphunzire ndithu kuchita zinthu kupereka information ila kuti ena mwina ajideliki information pali nkhani zambiri zimene zikukambidwa kukamba pa za ajenansa komanso pali nkhani even zimene zikutuluka za president kuti anapita sokunja pa private sweep ndalama zimene zikukambidwa 2.9 billion aboma wampaka pano sanati fotokozere bechi cheni kuti ndi chani kuti ndalama zingati zimene anapisa ntchito kulendo mmenewo anawo akunena kuti ajenansa afotokoza should we have faith kuti afotokozadi pakuwa ndithu kuti boma liphunzire ndithu kupereka information mosachita kupempedwa. Chabwino anamiwa maotsiriza ndithokoze monga mmene nanena dzulo ndibwerezanso apa kunena kuti ife taonapo chinthu chimodzi cha positive nchonena kuti Amalawi ali ndi chidwi kunena kuti boma liziita chinthu poyera komanso ali ndi chidwi kuteteza ndalama za boma mbuyomu anthu ankangoonelera ndalama zikuonongedwa kumanena kuti nzaboma palibe cha boma ndalama zimene amatolera Malawi Revenue Authority ndalama kazibwera ngati ngongole kalikhala ngati thandizo lochokera kunja ndalama zimenezo nza Malawi wina aliyense. Nkhani iyi ya Dr. Jenasa tithokoze na Malomba nakale kuti nzaboza komabe yatipasa mwayi komanso ikhale phunziro kwa anthu ena nduna za boma akuluakulu nthambi zosiyanasiyana za boma kunena kuti Amalawi adasintha Amalawi akufuna transparency and accountability komanso ikhale kuti ena amene amakonzekera kuti apange zosakaza aone kuti nthawi ino ukhala ngati munda wa mbatata kubisala kapena kuti kubisala pa chipande koma pomaliza ndi athokoza na Malomba anena okha kuti afuna akhale open government ndiyeno anthu akamabwera asamadikire anthu apange chinthu cha fake tizizungulira ayi asamasunthe mwina asutene kuti akanakhala kuti aku office ya vice president aneneri yawo anena zulija kuti mchitata chimene atusa chakuti ndizaboza zoona kuti kupita anthu 5 ndalama zake ndi izi lero so sidikupita kuti tikanakhala pano wapanga program anena kale na Malomba kuti tata ya nthawi tata ya zinthu zambirimbiri tili pano makambirana nkhani kuti ndiyaboza choncho tonse apapa kuyambira boma ndi ena titengerepo phunziro kuti tizichita zinthu poyera komanso tizikhala proactive kuopa kuti tita ya nthawi mmene tikambirana pano makambirana zinthu zaboza komabe tisindike pachiponena kuti chinthu choti chikakwika tisamayang'ane nkhope walakwisa ndi Malawi ndi nthawi akalakwisa winaso tizuzule. Yes ndi nthawi ndithokoze kwambiri tilekeze pamenepa olemekezeka na Malomba mawu otsiriza in 1 minute. Maomaliza ndongotino alimbikitsa Malawi kuti boma lawo ili ndi boma lawo boma limene lichite chilichonse poyera akamva zinthu ngati zipena pake akazimva azizifunsa kuna kuti zimene zingakhale zoona mmene anafunsirapo tathokoza Malawi wonse anatenga chidwi koma choona chake nchakuti si anthu 15 si ndalama zokwana 1.9 billion anthu amene akupita kumeneko ndi 5 ndipo kumeneko akupita malamulo akulola kuti apite kumenekoko ndita athokoze wonse ukuko ndeno tinamatero ndi kuti kuyendetsa boma tonse limodzi ndiponso ngati ino kuti ena amaganiza amene anenera akayiyatsa komanso anamiwa kuti ngati ena aso amaganiza kuti amakhala ndi maganizo kuti mboma la profesa asapita munthalika nthawi yakudya sopano nthawi yoononga maganizo amenewo asakhalepo ndipo sangakhalepo chifukwa chakuti ngakhale kuti ino atakhala kuti ali maganizo amenewo Amalawinso akuona komanso a president tonse kunoko kuboma kuno tili maso cheru kuti zoyipa ngati zimene sizingachitike
malamulo azigwira ntchito nthawi zonsezo. Ndathokoza kwambiri olemekezeka na Malomba makamaka ndithu kambanso kopezeka mumapezeka kwambiri mchinthu chabwino kwambiri chimenechi muchipitirize. Zikomo kwambiri ndithu. Ndithokoze